Oh, glorioso San Benito, faro de fe y escudo contra la maldad, me arrodillo ante ti en este momento de profunda angustia y necesidad. Yo, un humilde siervo del Señor, un seguidor de tus enseñanzas, un cristiano que busca refugio en tu poderosa intercesión. Vengo a ti con el corazón apesadumbrado, cargado por las acciones de aquellos que se han erigido como mis enemigos, aquellos que han sembrado dolor, angustia y desolación en mi vida y en la de mis seres queridos. Tú, que conociste en vida la amargura de la persecución y la insidia de los malvados, comprende la profundidad de mi herida y la justicia de mi clamor. Padre amado, San Benito, modelo de virtud y fortaleza espiritual, acudo a tu patrocinio, confiando en tu valimiento ante el trono del Altísimo. No vengo con un corazón lleno de odio, pues el Señor nos enseñó a amar a nuestros enemigos y orar por quienes nos persiguen, pero sí vengo con un alma sedienta de justicia divina, una justicia que solo Dios puede impartir a través de sus santos instrumentos, como tú, bendito protector. Vengo a pedirte, con la humildad de un hijo y la fe de un cristiano, que intercedas para que aquellos que me han hecho daño, aquellos que han tejido redes de maldad a mi alrededor, aquellos que han buscado mi caída y mi sufrimiento, lleguen a comprender la magnitud del dolor que han infligido, que experimenten en su propia carne, en su propio espíritu, una medida proporcional del sufrimiento que me han causado, no como un castigo vengativo deseado por mí, sino como una lección divina, un espejo de sus propias acciones, para que puedan ver el reflejo de su maldad y quizás, solo quizás, encontrar el camino del arrepentimiento y la conversión. Que el peso de sus actos recaiga sobre ellos, para que, así como yo he llorado, ellos conozcan la amargura, así como yo he sentido la punzada de la traición, ellos sientan el aislamiento de sus propias maquinaciones. Así como he padecido la injusticia, ellos enfrenten la consecuencia ineludible de sus obras. Por tu intercesión, oh valeroso San Benito, patriarca de la vida monástica y escudo impenetrable contra las acechanzas del maligno, imploro que se desate la justicia del Altísimo sobre aquellos que han osado perturbar la paz de mi alma y sembrar cizaña en mi camino. Que el mismo cáliz de amargura que me ofrecieron sea ahora servido en sus labios, no por un deseo de venganza que emane de mi corazón herido, sino como un espejo implacable de sus propias obras, para que en cada sorbo amargo reconozcan el sabor del dolor que infligieron con tanta ligereza y malicia, que la angustia que tejieron con hilos de falsedad y traición ahora envuelva sus propios espíritus como un sudario pesado, asfixiando su arrogancia y obligándolos a confrontar la oscuridad que albergan. Que el desvelo que impusieron a mis noches con sus maquinaciones se traduzca para ellos en interminables vigilias de remordimiento, donde el eco de sus palabras crueles y el recuerdo de sus actos injustos resuenen sin cesar en el silencio de su conciencia. Que la confusión
que intentaron sembrar en mi entendimiento se convierta en un laberinto en sus propios pensamientos, del cual solo puedan salir reconociendo la verdad que pisotearon, que el miedo que buscaron infundirme se transforme en un temor sagrado, no a mi humilde persona, sino al juicio divino que aguarda a quienes persisten en el mal. Que la soledad en la que intentaron aislarme sea su compañera más fiel, hasta que comprendan la desolación que sigue a la maldad y anhelen la comunión perdida por sus ofensas. Que cada obstáculo que pusieron en mi senda se multiplique en el suyo propio, no para su perdición eterna, sino para que, tropezando y cayendo bajo el peso de sus propias acciones, se vean forzados a levantar la mirada al cielo, buscando la mano misericordiosa que también se extiende al pecador arrepentido. Que la escasez que desearon para mí les haga sentir la vulnerabilidad y la dependencia de la providencia divina, y que la vergüenza que intentaron arrojar sobre mi nombre recaiga sobre ellos como un manto que les recuerde la indignidad de sus actos. Oh San Benito, que esta experiencia sea para ellos una medicina amarga pero necesaria, un fuego purificador que consuma la escoria de su maldad y les permita vislumbrar la posibilidad de una transformación para que el sufrimiento que hoy pido que experimenten, idéntico al que me hicieron padecer, se convierta en la semilla de su propia redención y en el cese definitivo de su hostilidad, para la gloria de Dios y la paz de todos sus hijos. Por tu poderosa intercesión, San Benito, que la justicia divina alcance a quienes me han herido, y que el mal que sembraron sea su propia cosecha amarga. Oh San Benito, terror de los demonios y refugio de los atribulados, tú que empuñaste la Santa Cruz como arma invencible contra las fuerzas del infierno, extiende tu manto protector sobre mí y mi familia. Non Draco sit mihi dux. Ilumine nuestro camino y aleje al dragón infernal que inspira a nuestros enemigos. Que el vade retro satana, nunquam suade, mihi vana, resuene con poder, apartando toda tentación, toda insidia, toda palabra vana y malintencionada que busquen sembrar en mi entorno. Sunt mala quaelibas, ipse venena vivas, que beban ellos mismos el veneno de su propia maldad, que sus planes se desmoronen antes de alcanzarme, que sus flechas envenenadas vuelvan contra ellos. Te ruego, Padre mío, que así como resististe las tentaciones del demonio en la cueva de Subiaco, me des la fortaleza para resistir las pruebas que mis enemigos me imponen. Así como con la señal de la cruz rompiste la copa envenenada que te ofrecieron, rompe tú, San Benito, las conspiraciones y los planes ocultos de quienes buscan mi perdición, que sientan en sus corazones el peso de la mano de Dios, no para su destrucción eterna, sino para su corrección terrenal, para que el sufrimiento que experimenten, similar al que me hicieron padecer, les abra los ojos a la verdad de sus acciones
y al dolor que han causado. Que el Señor, nuestro Dios, justo y misericordioso, escuche tu plegaria, oh San Benito, y actúe según tu divina voluntad. Él que dijo, mía es la venganza, yo pagaré, que sea Él quien defina la naturaleza y la acción de esta justicia. Yo confío en su sabiduría infinita y en tu poderosa intercesión para llevar mi súplica ante su divina presencia. No pido mal por mal de mi propia mano, sino que se manifieste la justicia que emana del cielo. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Amén. Porque tuyo es el reino, el poder y la gloria, por siempre, Señor. Líbranos, Señor, de todos los males, pasados, presentes y futuros, y por la intercesión de la bienaventurada y gloriosa, siempre Virgen María, Madre de Dios, de tu bienaventurado apóstol San Pablo, de San Andrés y de todos los santos, danos la paz en nuestros días, para que, ayudados por tu misericordia, vivamos siempre libres de pecado y protegidos contra toda perturbación. Por tu intercesión, oh valeroso San Benito, patriarca de la vida monástica y escudo impenetrable contra las acechanzas del maligno, imploro que se desate la justicia del Altísimo sobre aquellos que han osado perturbar la paz de mi alma y sembrar cizaña en mi camino. Que el mismo cáliz de amargura que me ofrecieron sea ahora servido en sus labios, no por un deseo de venganza que emane de mi corazón herido, sino como un espejo implacable de sus propias obras, para que en cada sorbo amargo reconozcan el sabor del dolor que infligieron con tanta ligereza y malicia, que la angustia que tejieron con hilos de falsedad y traición ahora envuelva sus propios espíritus como un sudario pesado, asfixiando su arrogancia y obligándolos a confrontar la oscuridad que albergan. Que el desvelo que impusieron a mis noches con sus maquinaciones se traduzca para ellos en interminables vigilias de remordimiento, donde el eco de sus palabras crueles y el recuerdo de sus actos injustos resuenen sin cesar en el silencio de su conciencia. Que la confusión que intentaron sembrar en mi entendimiento se convierta en un laberinto en sus propios pensamientos, del cual solo puedan salir reconociendo la verdad que pisotearon. Que el miedo que buscaron infundirme se transforme en un temor sagrado, no a mi humilde persona, sino al juicio divino que aguarda a quienes persisten en el mal. Que la soledad en la que intentaron aislarme sea su compañera más fiel, hasta que comprendan la desolación que sigue a la maldad y anhelen la comunión perdida por sus ofensas. Que cada obstáculo que pusieron en mi senda se multiplique en el suyo propio, no para su perdición eterna, sino para que, tropezando y cayendo bajo el peso de sus propias acciones, se vean forzados a levantar la mirada al cielo
buscando la mano misericordiosa que también se extiende al pecador arrepentido, que la escasez que desearon para mí les haga sentir la vulnerabilidad y la dependencia de la providencia divina, y que la vergüenza que intentaron arrojar sobre mi nombre recaiga sobre ellos como un manto que les recuerde la indignidad de sus actos. Oh San Benito, que esta experiencia sea para ellos una medicina amarga pero necesaria, un fuego purificador que consuma la escoria de su maldad y les permita vislumbrar la posibilidad de una transformación para que el sufrimiento que hoy pido que experimenten, idéntico al que me hicieron padecer, se convierta en la semilla de su propia redención y en el cese definitivo de su hostilidad, para la gloria de Dios y la paz de todos sus hijos. Por tu poderosa intercesión, San Benito, que la justicia divina alcance a quienes me han herido, y que el mal que sembraron sea su propia cosecha amarga. San Benito, ejemplo de oración y trabajo, ora et labora, enséñame a perseverar en la oración constante, a no desfallecer ante la adversidad, a mantener mi fe firme como una roca, incluso cuando las olas de la tribulación amenacen con hundirme. Que mi trabajo diario sea una ofrenda agradable a Dios y que a través de él encuentre la paz y la provisión necesaria. Pero hoy mi clamor se centra en esta aflicción, en este dolor causado por la malevolencia ajena, que aquellos que han abusado de su poder, de su posición o de mi confianza, sientan el vacío que deja la ausencia de la gracia divina cuando se obra con maldad, que la intranquilidad que sembraron en mi alma se instale en sus conciencias hasta que reconozcan su error, que la soledad que intentaron imponerme sea la compañera de sus noches de remordimiento, que la confusión que buscaron crear en mi vida nuble sus propios entendimientos y los haga tropezar en sus caminos tortuosos, que el miedo que quisieron infundirme se convierta en un temor reverencial a Dios y a su justicia inapelable, que la escasez que procuraron para mí les haga valorar cada bendición que han despreciado, que la enfermedad espiritual que manifestaron con sus actos les muestre la necesidad de un médico divino, Jesucristo nuestro Señor. Pido esto, San Benito, no con rencor, sino con la esperanza de que esta experiencia sea para ellos un revulsivo, un camino de Damasco, donde la luz de la verdad los ciegue temporalmente, para luego devolverles una visión renovada, una visión de caridad y de respeto por el prójimo. Que el sufrimiento que les sobrevenga, fruto de sus propias acciones, sea un sufrimiento purificador, un crisol que refine sus almas y las aparte del camino del mal. Que la Santa Cruz de nuestro Señor Jesucristo sea mi luz y mi guía. Que San Benito sea mi protector y mi abogado. Que el Espíritu Santo me conceda discernimiento y fortaleza. Que la Virgen María, Madre de la Misericordia, interceda por mí y por aquellos que me han ofendido,
para que todos alcancemos la paz que sobrepasa todo entendimiento. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Por tu intercesión, oh valeroso San Benito, patriarca de la vida monástica y escudo impenetrable contra las acechanzas del maligno, imploro que se desate la justicia del Altísimo sobre aquellos que han osado perturbar la paz de mi alma y sembrar cizaña en mi camino. Que el mismo cáliz de amargura que me ofrecieron sea ahora servido en sus labios, no por un deseo de venganza que emane de mi corazón herido, sino como un espejo implacable de sus propias obras, para que en cada sorbo amargo reconozcan el sabor del dolor que infligieron con tanta ligereza y malicia, que la angustia que tejieron con hilos de falsedad y traición ahora envuelva sus propios espíritus como un sudario pesado, asfixiando su arrogancia y obligándolos a confrontar la oscuridad que albergan. Que el desvelo que impusieron a mis noches con sus maquinaciones se traduzca para ellos en interminables vigilias de remordimiento, donde el eco de sus palabras crueles y el recuerdo de sus actos injustos resuenen sin cesar en el silencio de su conciencia. Que la confusión que intentaron sembrar en mi entendimiento se convierta en un laberinto en sus propios pensamientos, del cual solo puedan salir reconociendo la verdad que pisotearon. Que el miedo que buscaron infundirme se transforme en un temor sagrado, no a mi humilde persona, sino al juicio divino que aguarda a quienes persisten en el mal. Que la soledad en la que intentaron aislarme sea su compañera más fiel, hasta que comprendan la desolación que sigue a la maldad y anhelen la comunión perdida por sus ofensas. Que cada obstáculo que pusieron en mi senda se multiplique en el suyo propio, no para su perdición eterna, sino para que, tropezando y cayendo bajo el peso de sus propias acciones, se vean forzados a levantar la mirada al cielo, buscando la mano misericordiosa que también se extiende al pecador arrepentido. Que la escasez que desearon para mí les haga sentir la vulnerabilidad y la dependencia de la providencia divina, y que la vergüenza que intentaron arrojar sobre mi nombre recaiga sobre ellos como un manto que les recuerde la indignidad de sus actos. Oh San Benito, que esta experiencia sea para ellos una medicina amarga pero necesaria, un fuego purificador que consuma la escoria de su maldad y les permita vislumbrar la posibilidad de una transformación para que el sufrimiento que hoy pido que experimenten, idéntico al que me hicieron padecer, se convierta en la semilla de su propia redención y en el cese definitivo de su hostilidad, para la gloria de Dios y la paz de todos sus hijos. Por tu poderosa intercesión, San Benito, que la justicia divina alcance a quienes me han herido, y que el mal que sembraron sea su propia cosecha amarga. Oh, San Benito, abad prudente y pastor de almas, tú que guiaste a tantos monjes
por la senda de la santidad. Guía mis pasos en estos momentos de confusión y dolor. Aleja de mí todo espíritu de venganza que intente anidar en mi corazón y ayúdame a desear, por encima de todo, la justicia de Dios y la conversión de mis enemigos, que ellos vean cómo sus planes se frustran, cómo sus artimañas se vuelven en su contra, cómo la protección divina me envuelve y me hace invulnerable a sus ataques. Que esta sea la primera señal de su error, el primer indicio de que han obrado contra un hijo de Dios, y que tal acción no quede impune ante los ojos del Creador. Que sientan, oh San Benito, la amargura de la derrota en sus empresas injustas, que la prosperidad material que quizás hayan obtenido a costa del sufrimiento ajeno se les vuelva ceniza entre los dedos, que la paz que me robaron huya de sus corazones hasta que se arrepientan sinceramente, que la alegría que intentaron apagar en mi vida se extinga en sus propias celebraciones vacías, hasta que comprendan que la verdadera alegría solo proviene de un corazón limpio y en paz con Dios y con el prójimo, que el honor que buscaron manchar se vea restaurado por la mano divina, mientras ellos experimentan la vergüenza de sus actos expuestos a la luz. Que se cumpla en ellos la palabra que dice: el que cava una fosa caerá en ella, y al que rueda una piedra se le volverá encima. Que sus propias trampas sean su perdición, que sus propias mentiras los envuelvan en confusión, no para su eterna condenación, repito, sino para su despertar espiritual, para que el sufrimiento que se autoinfligen al ver fracasar su maldad y al experimentar las consecuencias de sus actos, los lleve a buscar el perdón y la misericordia de Dios. Creo en Dios Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra. Creo en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor, que fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo, nació de Santa María Virgen, padeció bajo el poder de Poncio Pilato, fue crucificado, muerto y sepultado, descendió a los infiernos. Al tercer día resucitó de entre los muertos, subió a los cielos y está sentado a la derecha de Dios Padre Todopoderoso. Desde allí ha de venir a juzgar a vivos y muertos. Creo en el Espíritu Santo, la Santa Iglesia Católica, la comunión de los santos, el perdón de los pecados, la resurrección de la carne y la vida eterna. Amén. Esta es mi fe, esta es la fe de la Iglesia, que me glorío en profesar. Por tu intercesión, oh valeroso San Benito, patriarca de la vida monástica y escudo impenetrable contra las acechanzas del maligno, imploro que se desate la justicia del Altísimo sobre aquellos que han osado perturbar la paz de mi alma y sembrar cizaña en mi camino. Que el mismo cáliz de amargura que me ofrecieron sea ahora servido en sus labios, no por un deseo de venganza que emane de mi corazón herido, sino como un espejo implacable de sus propias obras, para que en cada sorbo amargo
reconozcan el sabor del dolor que infligieron con tanta ligereza y malicia, que la angustia que tejieron con hilos de falsedad y traición ahora envuelva sus propios espíritus como un sudario pesado, asfixiando su arrogancia y obligándolos a confrontar la oscuridad que albergan. Que el desvelo que impusieron a mis noches con sus maquinaciones se traduzca para ellos en interminables vigilias de remordimiento, donde el eco de sus palabras crueles y el recuerdo de sus actos injustos resuenen sin cesar en el silencio de su conciencia. Que la confusión que intentaron sembrar en mi entendimiento se convierta en un laberinto en sus propios pensamientos, del cual solo puedan salir reconociendo la verdad que pisotearon. Que el miedo que buscaron infundirme se transforme en un temor sagrado, no a mi humilde persona, sino al juicio divino que aguarda a quienes persisten en el mal. Que la soledad en la que intentaron aislarme sea su compañera más fiel, hasta que comprendan la desolación que sigue a la maldad y anhelen la comunión perdida por sus ofensas. Que cada obstáculo que pusieron en mi senda se multiplique en el suyo propio, no para su perdición eterna, sino para que, tropezando y cayendo bajo el peso de sus propias acciones, se vean forzados a levantar la mirada al cielo, buscando la mano misericordiosa que también se extiende al pecador arrepentido. Que la escasez que desearon para mí les haga sentir la vulnerabilidad y la dependencia de la providencia divina, y que la vergüenza que intentaron arrojar sobre mi nombre recaiga sobre ellos como un manto que les recuerde la indignidad de sus actos. Oh San Benito, que esta experiencia sea para ellos una medicina amarga pero necesaria, un fuego purificador que consuma la escoria de su maldad y les permita vislumbrar la posibilidad de una transformación para que el sufrimiento que hoy pido que experimenten, idéntico al que me hicieron padecer, se convierta en la semilla de su propia redención y en el cese definitivo de su hostilidad, para la gloria de Dios y la paz de todos sus hijos. Por tu poderosa intercesión, San Benito, que la justicia divina alcance a quienes me han herido, y que el mal que sembraron sea su propia cosecha amarga. San Benito, refugio seguro en la tempestad, mira cómo las olas de la adversidad, impulsadas por la malicia de mis enemigos, golpean mi barca. Pero contigo como piloto y con la cruz como mástil, sé que no pereceré. Te pido que aplaques esta tormenta, no solo protegiéndome, sino haciendo que quienes la provocaron sientan la furia de los vientos que ellos mismos desataron, que el desasosiego que intentaron crear en mi espíritu se instale en el de ellos multiplicado, hasta que clamen misericordia y reconozcan el poder de Dios que protege a los que en Él confían. Que la angustia que me hicieron pasar oprima sus pechos noche y día como una advertencia palpable de que el mal nunca triunfa definitivamente. Que las lágrimas que derramé por su causa se conviertan para ellos en un torrente de tribulaciones
que los obligue a detenerse, a reflexionar sobre el daño causado y a buscar la enmienda. Que la difamación y la calumnia con que intentaron destruir mi reputación se vuelvan contra ellos, exponiendo sus propias falsedades y sus oscuras intenciones. Que el ridículo al que quisieron someterme sea la vestidura que ellos tengan que portar cuando sus planes malignos queden al descubierto. Tú, que con tu santa regla enseñaste el orden y la disciplina, pon orden, te suplico, esta situación caótica creada por la maldad de mis enemigos. Que la disciplina divina los alcance no como un fin en sí misma, sino como un medio para su corrección. Que el sufrimiento que experimenten, espejo del que yo he soportado, sea una lección inolvidable, un punto de inflexión en sus vidas, que los aleje para siempre de la senda de la iniquidad. Confío en ti, San Benito, en tu poder intercesor ante Dios nuestro Señor. Confío en que esta oración, nacida de un corazón herido, pero no vencido, será escuchada, que la luz de Cristo, que disipa toda oscuridad, brille sobre esta situación y revele la verdad, proteja al inocente y aplique la justicia divina sobre el culpable. Que la paz de Cristo reine en mi corazón, ahora y siempre. Por tu intercesión, oh valeroso San Benito, patriarca de la vida monástica y escudo impenetrable contra las acechanzas del maligno, imploro que se desate la justicia del Altísimo sobre aquellos que han osado perturbar la paz de mi alma y sembrar cizaña en mi camino. Que el mismo cáliz de amargura que me ofrecieron sea ahora servido en sus labios, no por un deseo de venganza que emane de mi corazón herido, sino como un espejo implacable de sus propias obras, para que en cada sorbo amargo reconozcan el sabor del dolor que infligieron con tanta ligereza y malicia. Que la angustia que tejieron con hilos de falsedad y traición ahora envuelva sus propios espíritus como un sudario pesado, asfixiando su arrogancia y obligándolos a confrontar la oscuridad que albergan. Que el desvelo que impusieron a mis noches con sus maquinaciones se traduzca para ellos en interminables vigilias de remordimiento, donde el eco de sus palabras crueles y el recuerdo de sus actos injustos resuenen sin cesar en el silencio de su conciencia. Que la confusión que intentaron sembrar en mi entendimiento se convierta en un laberinto en sus propios pensamientos, del cual solo puedan salir reconociendo la verdad que pisotearon. Que el miedo que buscaron infundirme se transforme en un temor sagrado, no a mi humilde persona, sino al juicio divino que aguarda a quienes persisten en el mal. Que la soledad en la que intentaron aislarme sea su compañera más fiel, hasta que comprendan la desolación que sigue a la maldad y anhelen la comunión perdida por sus ofensas. Que cada obstáculo que pusieron en mi senda se multiplique en el suyo propio, no para su perdición eterna, sino para que, tropezando y cayendo bajo el peso de sus propias acciones, se vean forzados a levantar la mirada al cielo
buscando la mano misericordiosa que también se extiende al pecador arrepentido, que la escasez que desearon para mí les haga sentir la vulnerabilidad y la dependencia de la providencia divina, y que la vergüenza que intentaron arrojar sobre mi nombre recaiga sobre ellos como un manto que les recuerde la indignidad de sus actos. Oh San Benito, que esta experiencia sea para ellos una medicina amarga pero necesaria, un fuego purificador que consuma la escoria de su maldad y les permita vislumbrar la posibilidad de una transformación para que el sufrimiento que hoy pido que experimenten, idéntico al que me hicieron padecer, se convierta en la semilla de su propia redención y en el cese definitivo de su hostilidad para la gloria de Dios y la paz de todos sus hijos. Por tu poderosa intercesión, San Benito, que la justicia divina alcance a quienes me han herido y que el mal que sembraron sea su propia cosecha amarga. San Benito, luchador incansable contra las fuerzas del mal, cuya vida fue un constante testimonio de fe y victoria sobre el pecado y el demonio, asísteme en esta batalla espiritual. Mis enemigos no son solo carne y hueso, sino también las inspiraciones malignas que los mueven. Por eso te invoco, para que con tu poder reprendas a todo espíritu inmundo que esté detrás de estas hostilidades, que los dardos encendidos del maligno, lanzados a través de las acciones de mis enemigos, se extingan en el escudo de la fe que tú me ayudas a sostener, que aquellos que se han dejado usar como instrumentos del mal, al experimentar las consecuencias de sus actos, sientan una sacudida tan profunda que los libere de esa influencia perniciosa, que el sufrimiento que les sobrevenga, similar al que me hicieron padecer, sea el catalizador para que abran los ojos y vean quién es el verdadero enemigo de sus almas, aquel que los incita a dañar a otros, que este sufrimiento les haga rechazar el mal y buscar la luz de Cristo. El Señor es mi pastor, nada me falta. En lugares de delicados pastos me hará descansar. Junto a aguas de reposo me pastoreará, confortará mi alma. Me guiará por sendas de justicia, por amor de su nombre. Aunque ande en valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno, porque tú estarás conmigo. Tu vara y tu cayado me infundirán aliento. Aderezas mesa delante de mí en presencia de mis angustiadores. Unges mi cabeza con aceite, mi copa está rebosando. Ciertamente el bien y la misericordia me seguirán todos los días de mi vida, y en la casa del Señor moraré por largos días. Que esta promesa se cumpla en mí, y que mis angustiadores vean tu protección sobre mi vida, y que ello sea parte de esa experiencia que los lleve a reconsiderar sus caminos. Que la amargura que sembraron se convierta en su alimento, hasta que, hastiados de ella, busquen el pan de vida. Que la desolación que intentaron traer a mi hogar visite sus propias moradas,
no para destruirlos, sino para que comprendan el valor de la paz y la armonía que ellos mismos perturbaron, que cada lágrima que me hicieron derramar se transforme para ellos en un momento de dolorosa lucidez, donde vean el rostro de Cristo en aquel a quien hirieron. San Benito, ruega por nosotros. San Benito, intercede por esta causa. San Benito, que tu poder se manifieste, que tu oración, unida a la mía y a la de toda la Iglesia, ascienda al trono de Dios y obtenga la gracia de la justicia divina y la conversión de los pecadores. Que la paz de la Santa Cruz descienda sobre nosotros y que el maligno sea definitivamente alejado. Exe crucem Domini, fugite partes adversae, visit Leo de tribu Juda, radix David. Aleluya, aleluya. Por tu intercesión, oh valeroso San Benito, patriarca de la vida monástica y escudo impenetrable contra las acechanzas del maligno, imploro que se desate la justicia del Altísimo sobre aquellos que han osado perturbar la paz de mi alma y sembrar cizaña en mi camino. Que el mismo cáliz de amargura que me ofrecieron sea ahora servido en sus labios, no por un deseo de venganza que emane de mi corazón herido, sino como un espejo implacable de sus propias obras, para que en cada sorbo amargo reconozcan el sabor del dolor que infligieron con tanta ligereza y malicia. Que la angustia que tejieron con hilos de falsedad y traición ahora envuelva sus propios espíritus como un sudario pesado, asfixiando su arrogancia y obligándolos a confrontar la oscuridad que albergan. Que el desvelo que impusieron a mis noches con sus maquinaciones se traduzca para ellos en interminables vigilias de remordimiento, donde el eco de sus palabras crueles y el recuerdo de sus actos injustos resuenen sin cesar en el silencio de su conciencia. Que la confusión que intentaron sembrar en mi entendimiento se convierta en un laberinto en sus propios pensamientos, del cual solo puedan salir reconociendo la verdad que pisotearon. Que el miedo que buscaron infundirme se transforme en un temor sagrado, no a mi humilde persona, sino al juicio divino que aguarda a quienes persisten en el mal. Que la soledad en la que intentaron aislarme sea su compañera más fiel, hasta que comprendan la desolación que sigue a la maldad y anhelen la comunión perdida por sus ofensas. Que cada obstáculo que pusieron en mi senda se multiplique en el suyo propio, no para su perdición eterna, sino para que, tropezando y cayendo bajo el peso de sus propias acciones, se vean forzados a levantar la mirada al cielo, buscando la mano misericordiosa que también se extiende al pecador arrepentido. Que la escasez que desearon para mí les haga sentir la vulnerabilidad y la dependencia de la providencia divina, y que la vergüenza que intentaron arrojar sobre mi nombre recaiga sobre ellos como un manto que les recuerde la indignidad de sus actos. Oh San Benito, que esta experiencia sea para ellos una medicina amarga pero necesaria, un fuego purificador que consuma la escoria de su maldad y les permita vislumbrar la posibilidad de una transformación, para que el sufrimiento que hoy pido
que experimenten, idéntico al que me hicieron padecer, se convierta en la semilla de su propia redención y en el cese definitivo de su hostilidad, para la gloria de Dios y la paz de todos sus hijos. Por tu poderosa intercesión, San Benito, que la justicia divina alcance a quienes me han herido, y que el mal que sembraron sea su propia cosecha amarga. Oh, glorioso San Benito, culmino esta extensa súplica con el corazón más aliviado por haber depositado en tus manos mi causa y a través de ti en las manos de Dios nuestro Señor. Confío plenamente en tu patrocinio y en la justicia misericordiosa de nuestro Padre Celestial. Que se haga su voluntad y que esta experiencia sirva para mi crecimiento espiritual y para la corrección y posible salvación de aquellos que me han hecho mal, que sientan, sí, que sientan lo que me hicieron sentir, para que nunca más osen levantar su mano o su voz contra un inocente, para que aprendan que con la vara que midan serán medidos, que la amargura de su propia siembra los conduzca al arrepentimiento y a buscar la paz con Dios y con el prójimo. Amén. Gracias por acompañarnos en esta poderosa oración. Esta plegaria está profundamente inspirada en las oraciones que el mismo San Benito realizaba para combatir el mal y proteger a los fieles. Con esta oración tenemos la certeza de que, por la intercesión de San Benito, van a conseguir la petición que han elevado con tanta fe. Rezaremos todos juntos por sus intenciones. Ahora, les pido con fervor, escriban en los comentarios la frase: San Benito, que mis enemigos cosechen el mal que sembraron, para tu gloria y su conversión. Y escriban también sus peticiones personales, para que podamos rezar por ellas, uniéndonos en una poderosa cadena de oración. Suscríbanse al canal Grupo de Oraciones a San Benito. Denle me gusta a este video y compartan esta oración con todos aquellos que necesiten la intercesión de este gran santo. Juntos somos más fuertes en la fe. Que San Benito los bendiga y los proteja siempre.